de Anjalay Coopen, ki pou komemore biento, le 27 septam, kot pou ena enn bann aktivite ki pou swiv, organize par bann fron sindikal e osi ena bann lezot organizasion e osi bann istorien, bann ekrivin ki pe donn enn koudme extraordiner, enn set-up formidab. Dan se siyaz, nou trouve zordi li inportan pou nou fer enn devwar de memwar. Donk, se swar, nou desid pou organiz enn plato spesial avek enn invite spesial ki nou konsider mem enn privilez pou resevwar enn personn, enn intelektiel ki amenn enn kontribision extraordiner dan lemond dezekritir, dan lemond de souvenir, parski linn ekrir boukou, linn transmet boukou, e kouma nou kone ki tre souvan pou nou get lavenir, nou bizin get dan retrovizer. E pou nou, ki dir retrovizer, dir lepase, dir listwar, tou seki pase, tou seki traverse, ki li sonb, ki li eklere, li inportan pou ki nou kapav tir bann leson di pase, pou nou kapav projet enn lavenir ki meyer. E pou nou diskit sur le thème du jour, les 80 ans de la disparition tragique de Anjalay Coopen, nou ena le plezir pou resevwar lor nou plato Satyendra Peerthum. Bonswar, Satyendra Peerthum. Bonswar, Ashwin. Mersi pou ou prezans lor nou plato. Mersi, e mersi pou sa chaleureux welcome la, e osi mo felisit twa ek to bann kamarad pou sa travay sosial ki zot pe fer e pou sa lemision la, e mersi pou linvitasion. Mersi, sa fer nou plezir e pou tann sa bann parol tre chaleureux la. Satyendra Peerthum, ki enn istorien, enn ekrivin, poet, filozof, nou kapav anglob tousala ansam. Li ena boukou bann text, bann ekritir ki li finn fer, li finn prodwir, e biensir, lor mem Anjalay Coopen, et cetera. Ena plizier bann lezot kiksoz ankor ki li pou explike. Osi, nou pou ankouraz bann internot pou ou share sa live la, pou nou kapav tous enn maximum d'audience, parski set emision la, li pou tre pedagozik se swar, li pou tre an profonder, kot nou pou fer enn retour dan listwar, dan lepase, pou nou al kone, pou nou al konpran ki ti arive avek Anjalay Coopen, ki ti arive dan bann mouvman sindikal, mouvman travayer, ki donn nesans sa lavi ki linn perdi la, pa zis li, ti ena trwa kamarad ankor, me mem avan sa, dan lezane presedan, 6 an avan, ti ena bann lezot kamarad ki ti mor a Union Flacq, et cetera. Me zordi, nou pou focus enn tipe plis lor Anjalay Coopen ek tou, e nou pou gete osi enn tipe dan perspektiv zordi, ki manier nou kapav akeyir le sakrifis, nou kapav dir forse, ant gime, de Anjalay Coopen. Donk, Satyendra Peerthum, Sundran Pavatan, se sa le nom, nou kapav dir, ofisiel de Anjalay Coopen, si mo kapav dir li koumsa, ou kapav explike enn tipe, rektifie mwa lor la. E mo pou demann ou tou sinpleman, explik nou enn tipe sa madam la. Eben, pou depi enn vintenn dane, mo pe ekrir lor Anjalay Coopen avek mo papa, late Dokter Satyanand Peerthum, ki ti enn ansien Minister of Labour ek anbasader, ek osi istorien. Se limem ki inspir mwa pou rant dan listwar. Alor, Sundrum Pavatan, se le vre nom d'Anjalay Coopen, nou verifie sa avek leta sivil. Li ti enn zistwar ase interesan e la ou mansionn le 27 septam, kot avek le profeser Parsuramen, mo pe lans enn liv. Limem, linn inspir mwa pou tir enn liv lor Anjalay Coopen, fiziyad de Bellevue RL, lor so bann kamarad ki bien souvan nou pa mansione, Kistnasamy Mooneesawmy, Moonsamy Moonia, ek kelke zour apre, Barde Panapen ti mor dan Civil Hospital. E li enn bann epizod sanglan dan lalit de laklas ouvriyer. Seki nou apel sa period de 1936 a 1950, 36 ki fer fondasion di Labour Party, e par Dokter Maurice Curé, ki boukou parmi nou kone, le 23 fevriye 1936. E pou mwa, li fini ver le 1er me 1950, kan, gras a Guy Rozemont, prezidan di Labour Party, kot nou ena enn premie fwa, 1er me, li enn public holiday, enn konze peye pou bann travayer, sa se bann aki de sa struggle la ki nou pe koze. Alor, nou sitie Anjalay Coopen, fiziyad de Bellevue RL, dan sa lit de laklas ouvriyer, kan zot ti pe vinn aware de zot bann drwa, zot ti pe vinn konsian de zot bann drwa, zot ti pe organiz zot mem, e ena trwa dat sayan, 1936, fondasion di Labour Party, le 1er me 1938, kan pou lapremier fwa Lil Moris, Dan Champ de Mars ankor, e nou ena Dokter Maurice Curé, Guy Rose, sorry, Dokter Maurice Curé, Emmanuel Anquetil, ek le Pandit Sahadeo, Pandit Sahadeo. Ek bann lezot kolaborater, Dokter Jitu, Willy Moutou, ek tan dot, zot organiz le 1er me, me 1938, me nou pou retourn lor sa inpe pli tar. La, nou fokis plis lor Anjalay Coopen. Kisannla Anjalay Coopen? Eben, ena, kouma li finn vinn koni? Eben, se bann dimoun kouma Hariprasad Ramnarayan, ki sorti depi Cottage. Mo fami sorti depi Cottage, se enn kamarad ek mo dada, ek mo papa. Bann dimoun kouma Shama Jagdambi, bann dimoun kouma Basdeo Bissoondoyal. Wi, sindikal, ki mo pou get tou. Ek Basdeo Bissoondoyal, ek so frer Sookdeo Bissoondoyal. Zot finn popularize li, finn vinn enn sinbol de la lit de la klas ouvriyer. E biensir, li ti enn madam 32 an ki ti ansint, li ti mor avek so premie zanfan. Soonthum Parvathangan ti ne dan Esperance Estate, dan Rivière du Rempart, li grandi, dapre seki so neve ki nou ti interviewe pou sa liv la, Vishnu Somi, ki ena 84 an azordi, dir nou ti enn dimoun responsab ki ti pe toultan pran le devan. Li ti, pli tar avek so mama, li ti vinn responsab Saint-André. So papa ti apel Nagapen Kuppen, savedir so Nagapen Kuppen, ek so mama ki ti deklar li le 17 fevriye 1911 e ki ti register le 3 mars 1911. Alor, li vinn res Morcellement Saint-André, li res laplipar di tan avek so mama, so papa, li mor an 1935, e vini mem, li, an 1941, li marye avek Misie Kuppen, savedir, di kote, so kote papa, li Kuppen, e di kote so misie, li Kuppen osi. Ok. Ok? Kuppen e Kuppen. Kom ena fwa ti pe joke. Wi. Ok, savedir, li marye avek Misie Kuppen, e seki arive, se le papa ek le granper de Vishnu Somi ki fer zot maryaz, zot res laba, Morcellement Saint-André pandan enn ti letan. Lerla, so misie gagn travay dan moulin a Bellevue Harel. 1942, zot kite, zot al reste. Me mem kan li al res dan Estate Camp laba, li pa res lame krwaze, li travay dan peti bann, savedir dan peti group, zot fer bann peti travay dan karo kann. E osi, li roul lakwizinn, li gard bann zanimo, nouri bann zanimo, tousala, et cetera. Alor, seki arive, an desam 1942, zot bann travayer de Bellevue Harel, parmi bann 300 travayer, ena 52, zot anvway enn konplint kont Misie Harel, owner de sa etablisman la. Li signe par bann dimoun, including Mounsami Mounien e Mande Panapen, e nou dir, zot dir osi, parmi bann 52, se ti Anjalay Kuppen e so misie. Alor, zot fer konplint ki pa pe gagn ase rasion, kondision de travay danbez, minimum wage, ki boukou Morisien pa kone, minimum wage ti introdwi an 1939 pou ed bann travayer pa pe onore. Donk, li osi lwin le minimum wage. Wi, e lerla, zot ti introdwir li on a pilot basis, la ti extend throughout the island. Alor, 1940. Dir nou komie li ti ete alepok, ena enn ide? Apepre. Ti kapav 13 roupi 50, ou Mansiel, sa, mansiel. Par mwa, mo bizin recheke par mwa, li ti ase konsekan parski ki ti arive, ki fer, ki ti the trigger factor, li tre sinp. 1939 a 1942, cost of living pe ogmante par 200, 300%, saler bann travayer res parey. Nou kone ki gouvernman pa pou fer zefor, nou kone patrona pa pou fer zefor. Dayer, mem sitiasion azordi, nou pa bizin tro rant dan le vif di size. Alor, seki arive, se ke kondision de vi ti difisil. Nou rapel Deziem Ger Mondial, li ti fek sorti depi la Grande Dépression, Deziem Ger Mondial, kot Zapon ti anvayir Lazi de Lest, ti fer enn anbargo de Lenn, Burma, e nou ti pe gagn zafer ki apel Burmese rice, Rangoon rice. Pa ti pe gagn sa dan Moris, pa ti pe gagn dal, pa ti pe gagn lafarinn. Ou bizin imazine komie difisil. Si ti ena, ti ena rasionnman, ou ti tre, tre ser. Ti vinn enn luxury items. Ok? Alor, bann travayer ti bizin manz maniok, patat, ti bizin manz bann, kouma mais, ti bizin fer zot victory garden pou resi. Alor, nou bizin konpran, sitiasion ti tre kritik. Se dan sa kontex la, dan sa backdrop la, ki nou gagn sa bann protestasion, kontestasion dan 1943 dan Rivière du Rempart. Nou ena Hariprasad Ramnarain, Shama Jagdambi, zot ti organiz Rivière du Rempart North Central Labour Association. Se ti bann industrial associations alepok, trade unions pou vinn apre 45, enn bann sekel de sa fizilad de tragedi de Bellevue Harel e di Moody Commission ki ti investigate. Alor, sa zour la ki ti arive, le 27 septam, nou bizin remont a le 13 septam. Avan mo rant dan le vif di size, zanvie 43, ti ena enn lagrev, me sa ti rezoud. E enn bann etablisman ki interesan a note, sete dan Labourdonnais Sugar Estate, ki ti zere par lafami Vier, e sete pa bann Franco-Morisien, se bann Danwa, bann protestan danwa. Zot ti donn enn wage increase zot travayer, zot ti osi improve zot living and working conditions. Laba pa ti gagn strike. Ti bizin vreman enn lexanp ki bann lezot Franco-Morisien ti bizin servi. Alor, inn gagn bann agreements, ok, me sa, kom nou kone, patrona pa ti sign agreement. Labour Office, Labour Department pa ti pe ed zot. Alor, seki finn arive, le 13 septam, apepre, inn gagn enn lagrev lor etablisman, ti fini, crop season ti fini koumanse, kan moulin ti pe roule a plin fwe. Alor, zot inn desid pa pou travay, inn desid pou fer enn sit-in, e 17 septam, nou gagn zot reprezantan sindikal, Ramnarain Jagdambi, zot vinn dan Labour Office, zot pe dir ki bizin fer enn agreement, bizin soz. Alor, zot pa finn gagn ki zot ti anvi negosie pou bann travayer. Patrona, i.e. RL, ek osi Labour Department, sou Labour, Director of Labour, si mo rapel bien, sete Twining. Zot met presion, zot fors Jagdambi ek Ramnarain pou sign enn agreement ki pa benefisiab. Collective agreement. Collective agreement, collective bargaining, ki pa ti dan faver de Anjalay ek so bann fellow workers. Zot pran sa, zot al, le 18, zot al letablisman. Bann la dir non, zot pa aksepte. E sa, se kot li vinn interesan. Bann travayer la pa ti berne, zot kone ki pe deroule, zot kone, zot refize. Zot dir, nou pa pou al travay, nou pou res dan kan sikriye. Travay lor moulin, dan kan sikriye la, dan letablisman pe soufer. RL ek so bann dimoun desann, zot dir le 24, li dir, donn zot ziska le 29 pou vacate the premises, ki dir, lev pake ale, pa gagn drwa, zot pa pou gagn, zot gagn ke lamwatie zot saler, pa pou gagn ankourasion, sepa ki zafer, pa pou gagn zot, pa pou zot res dan bann accommodations la. Bann la kontigne. Nou bizin rapel ki sa se leperyod lezane 40, Gandhi, Satyagraha, passive resistance, civil disobedience. Se sa ki ti inspir bann la, lalit de Gandhi, Nehru ek de Indian Congress. Zot kontigne. Seki arive, le 27 septam, le 26, 27, ti ena Tadka Namoutou, enn kaporal, enn polisie. Li ti dan CID, li pe fer lerol mouchar la, pe vinn gete, espion, espion, pe vey zot. E le matin du 27, ki ti tonm enn lindi, zot ti pe pare pou fer enn, dan zot beitka, enn ti servis relizie. Ok? Enn ti servis relizie. Si mo pa tronpe, sete Govinden ki pe koumanse deza pou, zot ti dorizinn tamoul a Moris, Govinden. Alor, zot ti pou fer enn ti servis. Alor, zot ti trouve ki Tadka Namoutou pe vini, pe fer espion. Enn de bann travayer trap li, bat li, galoupe, li sove, li al report sa a... Parski zot kone li, wi, li laba, exakteman. Alor, li ale, li al kot, dan biro RL, sepa ki zafer, RL dir li, be to bizin al get enn kout, li degaze, li gagn transpor polisie, li al kot Bell, DCP Bell, Deputy Commissioner of Police. Bell, lerla, li trouve ki bann travayer la pe vinn agresif, alor li pran 36 polisie, li debark laba, antre kouma Rambo la, pe debarke pou antre pou fer enn beze partou. Selman, seki interesan, ki bann travayer la, zot pa les zot mem intimide. Intimide. 200 a 300 travayer, zot opoz lapolis 36. Anjalay kot li fit ladan, baze lor evidence ki nou gagn depi Moody Commission, e pli inportan, Vishnu Swamy, ki li ti laba sa zour la. Kanmem 4 an, li rapel vividly sa bann evennman la, ki Anjalay ti prepar manze, zot apel li, ena bann zanfan apel li, li tann tapaz, li vini, li trouve ki pe gagn problem laba, li pran enn, kouma nou apel sa, enn sickle, enn, seki montre dan stati la, ok? E ofet, stati la resanble Anjalay Coopen, ki dan nou liv ena enn foto de li ek so mama. Li vini, li ansam ek bann lezot travayer, li pa dakor seki pe deroule, li met ar lapolis. Aster lapolis preski surrounded dan de kote avek 200, 300 travayer, zot ant le Baitka, le State Camp ek Moulin. Lapolis, kapav kikenn inn priz de panik, parski kan demann Bell ki finn arive, limem li pa tro okouran kisannla, enn sel kout, enn polisie kapav dan panik, li viz enn bann travayer, e enn sel kout, kan li vize, bann lezot swiv. Sete bann King's Rifle sa, enn regiment of King's Rifle. Li 15, 16 bal, 15 bal large. 16 kout bal, wi. 15 a 16, wi, it is still debated. Alor, Anjalay Coopen gagn kout bal, li tonbe, e ena enn foto, trwa kamarad. Trwa kamarad, zot injured, ena enn lot douzenn zot injured, ena enn lot kinzenn polisie osi, zot injured. Alor, zot gaz lakrimozenn, bann lekor la reste laba, ena enn panik, zot esey, ena enn group, zot al ver Camp Sucrier, zot pran Vishnu Somi avek zot, enn lot, zot pran, seki kan Anjalay ti vini avek zanfan la, li ti kit li kot Baitkala, kot enn miray, dapre seki li dir. Lerla enn group, zot al ver Boulin. Savedir, seki arive, se ke bann polisie, zot ti akt dan enn fason ase brital, ti ena police brutality ki Moody Commission klerman mete. Ki'nn rekomande. Ki zot fason zot ti azir kont bann travayer la, olie negosie ar zot, olie trouv enn solision, difiz lasitiasion, zot pe met apiye mem. Parski kanmem, zot ti pe vinn deloz bann dimoun ki Wi, ek zot ti ena enn servis relizie, ti ena enn servis relizie dan lepok de Govinden ki ti inportan pou zot, ki ti kapav negosie ankor. Me se sa listwar dan Moris, dan sa lepok de zane 30, 40, nou ena Union Flag, nou ena bann fason ki zot, parski nou bizin rapel enn zafer, corporal punishment dan lezane 30, 40 ti ankor existe. Double cut system ti pe ankor pratike. Enn dimoun kouma Ramnarain, san li gagn drwa rant dan patron la, so order la, so li pa gagn drwa rant dan Camp Sucrier pou koze ek so bann members. Si li rantre, zot pou prosecute li, ki zot ti prosecute li ek Sharma Jagdambi, kom trespassers, kom rogue and vagabond. Alor, seki arive, bann lekor la reste, lapolis vini, zot pran bann lekor la pou al fer medsin lezis pou gete ki'nn arive, zot amenn sa Civil Hospital. 27 vini, sa trazedi la ti arive lematin ant 10 er ek 11 er, zot amenn li Civil Hospital. Basdev Bissondyal, Jan Andolan, Sookdeo Bissondyal, zot enn rol tre inportan, ki zot organiz sa funeral la, ki tre inportan pou narrate tre, tre vit. Ti gagn boukou de personn, sa, hein? Ti gagn 1500 dimoun. 1500. Alor, zot pran lekor la, zot amene, zot prepar bann lekor la le 28. Me se le 29 ki zot pou fer, zot pou pran enn ti letan pou prepar tou bann zafer. Le 29, kot Basdev Bissondyal, pou mwa, li enn zafer tre, tre personel, parski mo fami sorti Cottage, mo dada, sa dan Peerthum, li ti konn lafami Coopen, ek li ti enn bann pall bearers, ti sarye lekor Anjalay, depi Bellevue Harel, pre kot Forbach Sugar, so pre kot moulin de Bellevue Harel, marse 3, 4 kilomet, vini mem, zot ti fer sa avan midi, kot Cottage, kot ena enn moniman azordi ki zot pe restore. Alor, zot bril bann trwa lekor la. Mardepan apenn pli tar, li pou soz. E seki arive, se li ti desede enpe pli apre. Enpe pli apre. Wi. Sa bann trwa soz la, nou ena enn foto, me nou pa rod met li dan liv la, li enpe makab. Ena enn foto osi de fiziyad de Bellevue Harel, ki nou pou mete dan sa liv la, ki nou pou gete, nou kapav prezant li le 27 osi, ki dimoun pou gete sa britalite la, de sa rezim la. Alor, li vini, zot fer, nou gagn Basdev Bissondyal, li pronons enn diskour, nou gagn R.K. Boodhun, premie barrister dan Lil Moris, former member of the Council of Government, R.K. Boodhun, ki ti pe ekrir pou L'Œuvre, li pou ekrir, li pou narrate My Impressions of a Death Ceremony, li pou dekrir sa, ek nou bizin rapel, sa se 1500 travayer vinn depi tou le kat kwin de Moris, ena enn radio silans, enn conspiracy of silence par le gouvernman, par bann lezot dimoun. Pou pa les kredibiliz sa mouvman. Non, e osi pa pou kree panik, me osi pa pou, me sa bann la, se pa word of mouth. Pa ti ena cellphone, pa ti ena WhatsApp, pa ti ena telefonn komin sa lepok la. By word of mouth, tou dimoun, gagn dimoun depi Semin Grenier, Grand Gaube, Rivière Noire, partou zot vinn, 1500 bann travayer, zot pey zot train ticket, zot vinn par loto, zot vinn par otobis, whatever, zot vini rann omaz a Anjalay. Ek nou gagn osi Perma Soobrayen, ki pli tar pou ekrir enn poem lor Anjalay, la, kelke mwa pli tar, li pou ekrir. Enn bann pli zafer konsekan de sa sekel la, de Anjalay so sakrifis, de so bann comrades, se le Mahayaj de Basdev Bissondyal, du Jan Andolan. Kot li pou gagn plis ki 100 000 dimoun dan Port-Louis, dan Champ de Mars. E tou sa la, sete, ou nou bizin rapel, sete enn rezim rasis, enn rezim de lepok, sou Donald Mackenzie Kennedy, kot li ti bien anti, kareman divide and rule. Non, ti anti-Malbar, sete anti non-blan. Alor, zot Mahayaj la ti enn sikse ki fer, parski bann dimoun la pa ti, zot ti suspend train activities. Zot pa ti les train roule. Zot dimoun inn vinn lor bisiklet, zot inn marse dan enn soley de plon de Port-Louis an desam, enn gran desam, pou ekout Bastien Bissodel, ek ti ena enn seri daktivite. E zot ti rann, sa ti enn bann premie plas kot zot ti rann omaz a Anjalay ek so bann fallen comrades. Me osi, eski nou kapav dir ki laklas travay, kan ou dir bann travayer inn sorti kat kwin Moris, inn vini, word of mouth, kouma dir, pena telefonn, pena rezo sosio, et cetera. Linite laklas travayer, eski li enn tipe vreman lantidot di kominalism, si nou kapav dir? Parski Bien sûr, sa lepok la, transand tou sa, hein? Exactement, sa lepok la. Laklas travayer. Enn epizod nou kapav trouve, se septam 1938, kan bann dockers, ki dan dockers, dan bann site Baie d'Ose, zot ti laplipar de lakominote kreol, zot pe strike, sou Anquetil ti organiz zot ek Dokter Maurice Curé, Sahadeo ek bann lezot, bann lefrer Bissoondoyal, zot osi inn montre solidarite lor bann etablisman sikriye. Zot osi, zot inn refiz travay an solidarite. So, ou kapav dir ki li enn antidot, parski se sa class solidarity. Karl Marx, Friedrich Engels, bien souvan koz lor sa. Dan so bann ekri Communist Manifesto ek dan Das Kapital. Zot dir ki se sa worker solidarity la, ki ti ena dan lezane 30, 40, 50, si pa ti ena sa, pa ti pou ena tou sa bann aki la. Nou pa ti pou gagn sa bann drwa de vot la. Donk, nou kapav dir ki laklas travayer, zot ti ena sifizaman de matirite ki zot transand sa kestion de kominalism la, e zot inifie zot, zot pa tom dan lepiez. Nou get sa bann leaders du Labour Party, de bann Industrial Association, trade unions. Zot ti vinn de tou le kominote. Bien souvan, se de diferan kominote, zot pe travay dan Port-Louis, dan bann etablisman sikriye, dan bann rezion irben, pe travay marye pike ansam ant 1936, 1950. Si pa ti ena tou sa la, sa aksion sindikal la, sa aksion de travayer la, nou pa ti pou ena Modern Mauritius, nou pa ti pou ena. Ek enn zafer ki nou bizin rapel, se te pa selman a Moris. Dan British Empire, dan diferan parti di mond, swa dan Sid Afrik, dan Guyana, Trinidad, Jamaica, dan le Caribbean, sinon dan La Réunion, dan Fiji, dan Malaisie, mem an Inde ek an Kenya, an Sri Lanka, ti ena efervesans apre lafin de langazism e avan decolonization. Langazism de lezane 1900, 1910, 1920, e decolonization lezane 50, 60, 70. Li sitie li dan sa kontex la. Se enn global phenomenon. Savedir Moris ti partake dan enn global movement de bann travayer, organiz zot mem, revandik bann mass movements. E bien sir, Gandhi, e seki ti arive dan Lind. Lemansipater. Exactement, si ti pe inspire zot of the diaspora. What was happening in India, dan Mother India, ti pe inspire those members in the diaspora and other communities. E se ti pa selman Gandhi, se ti seki ti ariv dan Lafrik. Depi Mandela, Nkrumah, depi Julius Nyerere, tou sa bann dimoun la, zot struggle, e osi dan Arab world. Arab world osi ti ena enn struggle pou enn dekolonizasion, liberalizasion, liber zot kont le kolonialism. E selman an mem tan, nou bizin rapel, 1948, nou ena Universal Declaration of Human Rights. Se ki Anjalay ek so bann kamarad ti pe fight for. Enn zafer ki nou bizin rapel, se pa ziska le 5 oktob ki gouvernman, enn semenn apre, gouvernman ti enn kominike, mansionn le non de Soondur Pavadan ek Anjalay Coopen, seki inn arive. E an mem tan, ena enn judicial inquiry. E seki interesan a note, se le Renganaden Srinivasan pran sa, le devan pou defann lezintere de lafami d'Anjalay ek bann lezot travayer. Kan bann lezot avoka refize, parski zot fir bann reprisals depi patrona ek le gouvernman. Eventually, kom nou kone, Kevin, ki ti mazistra, li trouv nanye pa'nn arive, no one's guilty. Ziska zordi zour, nou pa kone kisannla ti tir sa boulet la. No one was punished, no one was held accountable. Moody Commission, li establish par Donald Mackenzie Kennedy, le gouverner a lepok. Moody, Sidney Moody, se le colonial secretary, li chair sa commission la, ena Dokter Ramgoolam, ki pou prezan vinn SSR, Father of the Nation. Nou gagn, si mo pa tronpe, Rampersad Niranjan, ki ti enn avoka, ki pli tar, li ti legal counsel to the Labour Party, e pli tar, li pou vinn the first Mauritian Chief Justice. Zot tou siez lor sa komite la. E July, zot fini zot travay, ti sipoze 3 mwa, me zot trouv enn zafer mari konplex sa. July, zot fini zot, June, May, June, zot fini zot travay. July de 1944, verdik done, and it is a damning condemnation of the police, of fason ki zot azir, ki Anjalay Coopen ek so bann dimoun, zot human rights were, workers' rights were violated, ki li ena bann reperkision, bann reverberasion pou dezane a venir. E Satyendra Peerthum, tre, tre interesan, tre profon. Mo panse ki nou plonz enn tipe dan listwar de Anjalay Coopen, nou kapav dir la mer de tou bann travayer de Moris. Exactement. Se de sa fason la ki nou rapel li e nou pou sirnom li. E biensir, li pou kontigne sarye sa leritaz la e inspir bann travayer Moris e tou bann ki pe leve. Zis enn ti informasion, nou teni a salie Vanessa Munisami, a ki nou anprint limaz ki nou prozete a lekran. Mersi, nou anprint ou sa limaz la ki tre sinbolik. Ah, tre zoli. E nou pe pou servi li pou lemision. Mersi boukou. Exkiz mwa, mo lavwa pa tro Korek, korek, an form zordi. E mo pa ti tro bien se dernie tan. Non, inpe fatige osi se tan. Sinon, Satyendra Peerthum, kan nou get enn tipe, le kondision ete reini, kouma dir, ti ena enn mouvman de mas mondial, zeopolitik dan lafason de fer, e petet sak pei ti pe get enn tipe kouma so kamarad pe azir, laklas travayer, kouma nou dir li, laklas travayer, li pena kouler, li enn sel, pena kominote, li pena kouler, pena li pena kominote, li pena kouler, miltip e indivizib, kouma nou dir li. E le dram, nou kapav dir le dezas, le masak de Bellevue, li finn an 43, nou kone li ti ant Deziem Ger Mondial, et cetera. Osi, ou'nn explik ki manier ti ena bann kondision ki ti reini, le baz ti deza poze avek, nou rapel ki an 1936, kreasion Parti Travay, par la swit, le sindikalism, et cetera, ki peti a peti inn koumans vini atraver bann asosiasion ki, par la swit, inn konfirme, ena osi 1er me 1938, ki enn milestone dan listwar, kot bann 30 000 travayer, si mo pa tronpe, ti desann dan Champ de Mars, ti al exprim zot antan ki travayer. Donk, e se build-up, e dan enn bann intervansion ki nou fer, ou'nn deza dir ki de 36 a 1950, se son inpe lezane de brez, hein, e ou ti kapav explik sa enn kou, pourkwa lezane de brez? Eben, sa term la, vreman, li ti popilarize an 1982, kan Adelbert Smith Simmons, enn American intellectual, ti vinn Moris dan lezane 60, li ti interact avek Azarasingh, e inpe pli tar, mo papa ti gagn loportinite koz avek li, kot vreman, se enn demarcation, li prelude to the decolonization de Lil Moris. De 1936 a 1937, zin 36 a out 1937, avek le soutien de Anquetil ek Sahadeo, Maurice Curé, Dokter Jeetoo, Willy Mootoo ek tan dot, zot fer 55 meeting atraver Moris. E nou estime 30 a 50 000 dimoun finn atenn zot meeting. Samem li kree le baz. Le 13 out 1937, a Union Flat, ki ti apartenir a Gujadhur, ena enn lot premie masak, kot kat ouvriye mor, kat travayer mor. Samem bann premie martir de laklas ouvriyer de Lil Moris modern, ek nou apel sa Black Friday. Me bien souvan nou pas enn bros lor sa parski li ti apartenir a enn fami indo-morisienn, ki, mwa, mo panse nou bizin revwar sa. Kapav Notaman lafami Gujadhur. Gujadhur, kapav pou revwar sa lepizod la. Mo pa kone, kapav lane prosenn ek Parsou nou fer enn lot liv lor sa, perhaps, we don't know. Lerla, nou osi, an pasan, Ramparsad Ranjan, ankor enn fwa, li ti pronons the discours panegyrique, kouma nou apel, an omaz de sa bann travayer la ki tonbe. Lerla, nou gagn, biensir, le Dockers Strike de 1938, septanm, 38, wi, ki mo ti fek dekrir ant bann dockers, bann stevedores e bann de Port-Louis ek bann travayer agrikol dan bann sugar estate, ti ena boukou solidarite. Ki ti arive? Nou gagn Bede Clifford, Sir Bede Clifford, ki ti deklar state of emergency. Zot ti met Sahadeo ek Curé sou house arrest. Zot ti deport Emmanuel Anquetil, Stéphanie Anquetil, so dada ek so papa ti akonpagn li. Anquetil ek so garson, zot ti al on the Bombay Dock, enn ship, British ship, they were deported, zot ti anvoy zot Port Mathurin pandan 3 mwa, si mo pa tronpe, 3 mwa apepre. Ek zot ti outlaw the Labour Party ek so bann aktivite, zot ti freeze so bann accounts, zot ti caisse de bienfaisance, zot ti strike it off the roll of bann registrar of associations. Alor, se te vreman the nadir, the lowest point pou the Labour Party, ki zot pou rebound de sa, pou ena the Hooper Commission ki pou investigate, enn gro komision koumsa. Me seki interesan, Hooper Commission fer rekomandasion pou 8-hour workday. 8-hour workday, dir ki bizin enn Labour, lofis di protekter de migran bizin tire, pou enn Labour Department, enn Director of Labour, enn Inspectorate of Labour, e bann industrial associations bizin koumans kree, ki pou bann precursors to the trade unions. Lerla vini mem, 1939, ena the minimum wage introdir, 39, 40, 41, 42. Lager, nou pe sorti depi Grande Dépression, me dan period de lager ki ase sever, situation dan Moris e dan Losean Indien. nou gagn les revendications de 43, nou gagn fizilad de Bellevue RL, 43 vini. Aster, 43, ki the outcome de tou sa bann struggle la? Premierman, nou gagn konstitision de 1947, kot negosiasion koumanse 40, 45, 46. Konstitision 47, lerla gagn premie eleksion zeneral, premie fwa depi 1886, ti ena konstitision 85, zot tir li, zot met konstitision de 1947, premie eleksion zeneral de 48, kot lelektora sorti de 11 000, li vinn 71 000. 71 000, wi. Kot lamazorite de bann dimoun, se the end of the oligarchy. End of the oligarchy, kot zot tir bann ansien oligarchs ki dan konsey di gouvernman, li vinn, olie vinn Council of Government, li vinn Legislative Council aster, enn zafer koumsa. Ek sa inn koumanse kifer, parski dan Grande Bretagne, Churchill perdi pouvwar an 45, Clement Attlee, ki of the Labour Party, vinn o pouvwar. Ek li fer rekomandasion atraver Chris Jones, ki an charge of the Colonial Office, ki superviz tou sa bann koloni, y compris Maurice, ki bizin ena enn reform, bizin ena enn sanzman dan fason de fer. Ok, it was a moderate liberal British, ok, kouma zot zer zot koloni. Aster, premie fwa, nou gagn Dokter Ramgoolam, nou gagn Sookdeo Bissoondoyal, nou gagn Guy Rozemont, tou sa bann dimoun la, zot rant dan Legislative Council. E sa zour la, Sookdeo Bissoondoyal pas ser lame avek le gouverner, li fer li enn namaste. Ki enn zafer tre, tre memorab. E nou gagn bann zafer kouma bann, enn tigit pli tar ki pou arive, nou gagn Labour Day, li vinn enn official public holiday. Nou gagn bann village councils, depi lezane 40, 50, 60, koumans forme, bann district councils, nou gagn bann civil commissioners, donn zot plis pouvwar. Kouma dir, enn form de desantralizasion. Desantralizasion, exactement. Pansion de vieyes pou eventually dan lezane 50 pou koumans peye a sertin travayer, pou ena mem pou sertin bann travayer andikape, bann special schemes pou zot. Nou gagn le drwa de vot pou bann travayer, zot kapav fer collective bargaining, me li tre inportan. Colonial Office ek Chris Jones anvway Ken Baker pou establish, de travay ansam ek Ramnarain, Jagdambi, le frer Bissoondoyal ek, biensir, Anquetil, ki mor tro vit. Zot form bann trade unions ki koumans revandik bann drwa. Ek enn zafer tre inportan, corporal punishment is outlawed, depi pe fer, collective bargaining, li bizin aksepte par bann employers, ek osi the double cut system apre 100 an ki li lor bann etablisman sikriye, dan practice, it is outlawed, illegal, e li koumans disparet depi Maurice. Sa, sete the human, donk, tou se bann drwa. Mouvans inn amenn. Wi, me sete akoz bann sakrifis Dan Jalik, tou sa bann dimoun la, ki sa inn sanze. Si zot ti res anba laboutik, pe bwar labier, nanye pa ti pou arive. Zot inn organize themselves. E nou bizin rapel enn zafer, pa ti bizin nek Bissoondoyal ou le, bon, dir bann travayer la. Ti ena sertin travayer edike, zot kone ki zot ti pe fer. Pa bizin nek bann bourzwa pe montre zot ki bizin fer pou aksion, tou sa. Biensir, ti organiz zot, biensir, ti pe montre zot sertin aveni, me sertin parmi zot, at the grassroots level, kouma nou ti pe diskite, they were all, zot ti pe deza organiz zot mem o nivo dan lepor, dan bann rezion irbin ou dan bann etablisman sikriye. Ti ena enn priz de konsians kolektiv. Exactement. E dimoun reflesi ansam, travay ansam. Sir Veerasamy Ringadoo, ansien Governor General ek Deputy Prime Minister, ti dir, an 2000, ki sa eleksion de 47, 48 la, kapav li pli inportan ki mem eleksion de 67, parski kouma Gandhi ti dir, kan li ti vini, an 1901, ti dir zot, "Educate your children, gagn baz, lerla aspire pou political power", me se sa ki linn fer. E lironi di fe, li anvway Manilal Doctor de 1907 a 1911, e 40 an pli tar, Manilal Doctor vini, e li dir, "Mo mission accomplished", akoz kan li vini, li trouve bann Indo-Morisien, bann working class, the proletariat or the working class, finn resi achieve something. So, sa, se sa listwar de Lil Moris azordi ki nou pe, dan nou liv, le 27 septanm, nou pe onore, ki nou pe, ki pou lanse. Expoze enn tipe plis. Exactement, ki li soz. Me pou mwa, listwar Dan Jale, se tre personel, parski, kouma mo dir ou, se ke an 2003, mo ti ekrir enn liv avek mo papa, e mo tata ki ti advisor dan minister, nou ti gagn sa lide la pou fer enn nouvo stel pou Dan Jale, pou rann li omaz. 2014, kan Mahen Ouchala ti chairman Aapravasi Ghat, nou ti dan Gopio, nou desid pou fer enn lot reedision. E 2003, mo papa ti rann omaz a so papa, e lironi di fe, ou mem ou dan GWF, enn zot Ramsawak, 1973, li vinn Cottage, pe rann onor Dan Jale, li tap ek mo dada, li fleri so plas kot li ti brile. Ek 2003, mo papa inn onor so papa, e 2014, nou lans sa liv la, e mwa, mo pe fer sa azordi, sa liv la ansam ek profeser Parsooramun, an memwar de mon per. So, pou mwa, listwar Dan Jale, li intimman lie avek listwar de ma fami, ki mo ena enn personal stake ladan. Donk, toutafe, donk, enn motivasion de plis. Personal journey. E mo trouve ou tre, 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 tre pasione. Erezman pou nou, parski nou gagn, a mon avi, lezinternot osi, nou gagn boukou leklersisman, boukou bann fe ki tre exak, tre presi, parski defwa nou tann enn bout par isi, enn bout par laba. Me la, se pa zis bann morso ki'nn kole, me se bann fe ki reflesi, ki travaye sirtou, ki dokimante, ki trouve dan tou ou bann piblikasion. Donk osi, Satyendra Peerthum, eski nou kapav dir ki, odela de tou bann batay ki'nn gagne, kouma ou'nn explike, drwa de vot, ena osi pansion iniversel, sa la ki'nn koumans vini peti a peti, ena enn seri bann ki li koul de sours, ki li vreman nou kapav dir, depi ki komision Hooper, sa la inn amene, me avek le konba de bann travayer, inklian Anjalay Coopen. Osi, nou kapav dir ke le sindikalism plizoumwin finn ne laba, sa, laflam sindikal la. Bien sir, si zordi nou ena le GWF, si nou ena Asokosbourg Rezistans ek Alternativ, mwa, mo pe dir dan, mo'nn deza lecture lor sa, koumsi ansegn listwar de Moris, years ago, dan Liniversite Moris, nou ena enn very rich democratic tradition, enn democratic tradition bien ris ki boukou pei dan Lafrik pena. Nou ena enn culture of democracy. E ladan, embedded, se le sindikalism. Si bann dimoun kouma Ramnarain, Jagdambi, Anquetil ek bann lezot pa ti struggle, Sahadeo, Cooray, whatever, pa ti struggle pou Baboolal, tousala, ki li osi ti enn sindikalis, ki bien souvan nou bliye, zot pa ti zet bann zalon, zet bann fondasion. Nou pa ti pou ena enn rich tradition of trade unions, bann industrial associations, trade unions e le mouvman sindikal. Tousala nou pa ti pou ena. Ki ti pou inspir nou? Se sa bann tradision la ki inspir nou azordi, ki nou fier a Moris. Nou fier ki tou sa bann kamarad ki dan le sindikalism, kapav dir, depi lezane 30, 40, nou ena le mouvman sindikal. Me selman enn zafer nou pa bizin bliye. Mem pandan lepok de lesklavaz, bann esklav ti pe organiz, bann maron ti pe organiz zot mem. Zot ti pe rezist le patrona, zot ti pe rezist bann colonial authorities, bann maresose ki ti pe al deryer zot. E mo pe dir ou, bann zafer 1600, 1700, 1800. Kan kouli inn vini, bann angaze inn vini, zot osi zot inn struggle. Collective resistance, individual resistance, protestasion, fer depozision kont zot met, tousala, mem bann esklav. Savedir, nou pa selman get sa bann period dezane 30, 40. Nou kapav al dan lepase. Tre sinp. Ashok bien kontan koz lor Anna of Bengal. Wi. Sete enn, mo'nn zwenn enn dimoun la ki pe ekrir so doktora lor Anna of Bengal, li dan Cape Town, li pe al get bann primary sources, e li'nn dir mwa, dapre seki li'nn trouve, ki ti ena enn bann dimoun dorizinn malgas, indien, sorti depi Lindonezi e depi Lafrik, zot inn marye, pike ansam, bann esklav maron ek bann soz dan Fort Frederik Hendrik, zot inn travay ansam pou bril, preske bril sa fort la, e fer gouverner sove dan so nightshirt. Kazern Olande. Sa se, me se sa, 1641, zot pe amenn bann esklav maron. Zot bann esklav malgas. Dan lespas de kelke semenn, lamwatie fini sove. Bann Indien, kan zot inn vini, mo donn ou enn zafer tre sinp, inpe pli tar dan langazism, 1860 a 1870, ena 205 000 ka d'arrest de bann Indian immigrants ek zot desandan. Zot file kont patrona, zot file apepre, de 1880 a 1886, apepre 80, apepre, sorry, enn 105 000 complaints pou, e de tier ladan pou non-payment of wages or late payment of wages. Se boukou sa, hein? 105 000. E patrona met 105... Pena enforcement, pena swivi. Non, 105, patrona met 150 000 complaints kont zot bann travayer. E sa montre ou sa struggle ki inn lead to the Deplevitz petition. Deplevitz petition, kan nou pe koz aksion, zanr de aksion sindikal, collective resistance, 9401 imigran, old immigrants ki res dan lakoloni depi 30, 40 bann lane. Deplevitz invit zot pou sign sa petision la, kont zot patrona, kont bann colonial officials, kont lapolis de lepok. Me li montre, bann ena doktor, Adolf Deplevitz, Gandhi kan li vini, tou sa bann dimoun la vini mem, ki lead ziska Cooray ek lezane 30. Kouma Karl Marx dir, cause and effect, one thing leads to the next. So, ena enn tradision de resistance, enn tradision de rejet de sa kondision servil du patronat et du... D'exploitation. Exactement. So, mwa, kan mo get listwar de Moris, se le long dire, ki enn inn siksed lot. Esklav maron, esklav inn siksede par kouli, par bann vagrants. Vagrants, bann inn siksede par lalit de laklas ouvrier, ki azordi nou ena tou sa bann federasion de bann kamarad dan laklas sosial. E si nou get zordi, le to de sindikalizasion a Moris, li tourn otour de 17, 18%, otan ki nou konpran pou enn ti pei kouma Moris, malgre ki mo ti enn tipe soke kan mo'nn aprann ki an Frans, li ke de 12%. E eski ou panse ki, mo panse ki ou'nn bros enn zoli tablo lor lanesans di sindikalism, avek tou sa bann batay, ek sa bann konba la, eski ou panse azordi ki dan lemond modern kot nou ete zordi an 2023, sirtou avek tou bann defi, bann challenge ki nou ena, bann nouvo sekter ki nou ena, kot ankor ena bann explwatasion, nou pran par exanp bann sekter BPO, et cetera, bann kondision inkrwayab, e ena osi bann travayer kot ti ena bann long hours, notaman dan lasekirite, et cetera. Eski ou panse ki zordi travayer pe ase organiz li, ou le sif li normal de 18%, ou nou ti kapav fer mie? Mo krwar nou ti kapav fer mie. E li ironik ki dan Lafrans, ki le berceau de la Révolution française, e tan de revolision, e ki ti vreman, zot ti koumans tou sa bann mouvman de protestasion, Paris Commune, tou sa la, ki li 12%. Mwa, mo krwar nou kapav fer mie, nou kapav organiz. Mo krwar si bann travayer ti pli organize, mo krwar zot ti kapav inspir zot mem de seki zot granper ti fer dan lezane 30, 40, 50, e ki zot papa ti fer dan lezane 60, 70, 80. Li pa the end of ideology. Me selman, le problem a Moris ki nou, Kifer nou gagn sa difikilte d'inifie laklas travayer? Nou vinn pli materialist. Se enn, ofet, seki arive Moris, kan nou get ki arive dan Lamerik, enn pake bann Western developed countries, li enn zafer ki li pe swiv enn trend, enn pattern. Ki dimoun, zot pli angaze, zot get zot prop lintere, zot vinn plis egoist, sorry pou dir sa ase kri, egoist, zot get zot prop lintere, zot pa kas latet ek zot kamarad, zot pa anvi, zot pena letan pou sindike, zot rod plis bann material rewards, bann zafer vit, zot pa anvi angaz zot mem dan bann aktivite ki pou met zot an konfli avek le patrona. Me ou pa panse ke le sistem is drafted, kouma dir, le sistem li taye sur mesure pou fer enn manier ki travayer la, li travay, li fatige, li pena sa letan la mem pou li organiz? Eben, pou mwa, enn zafer ki vreman strike mwa, le sistem neoliberal. Non, non, enn zafer ki mem pa mem selman bann Morisien, fason ki nou tret nou bann guest workers, bann Bangladais, tou sa la. Fason nou tret zot. Bien souvan, mo tann bann kes ki zot dan bann kondision dan base, dan fason zot dan bann dorm, zot pa gagn manze appropriately, zot travay zot long hours, fason koz ar zot, ena dimoun gard zot paspor, tou sa la. Mwa, kan mo gete fason ki, an vreman, nou pe anvi repet seki bann Morisien ti pe fer ek bann esklav, ek bann kouli, ek sertin bann travayer dan lezane 30, 40, 50, me nou pa'nn aprann, e dan sa fwa, mo gagn linpresion ki, kouma Santayana ti dir, "If you forget the past, you are condemned to repeat it." Me nou pe fer parey kouma avek sa bann travayer la, e nou ena 38 000 de sa bann guest workers la. Me mwa, kan mo pans seki to pe dir, Ashwin, se ke fason nou pe treat these people, li pa korek. E bien sir ki dan sertin plas osi, fason zot pe azir, bien souvan, Labour Office, ena enn de dimoun mo ti kone, bien souvan, zot ti pe dir ki ena plizier complaints, ena file, gro, gro file, ki ena problem o nivo de, dan zot place of work. Me seki arive bien souvan, kan bann Morisien la gagn travay, gagn problem dan travay, zot rod get avek zot, kan zot pa sindike, zot anvi rod sindike, zot anvi sindika ed zot. Me pou reponn a ta kestion, se enn pe difisil. Zis ki mwa, mo trouve ki sindika, li ena so lafors, li ankor ena so lafors, parski kan zot vinn ansam, gouvernman ekoute. Zot ena zot lafors. Me si nou ti sorti de 20%, nou vinn 30, 40, 50%. Lerla, li pou mie ankor. Li ti pou a force to be reckoned with. Me lefe ki zot pe ankor bien organize, zot ankor dan le news, zot pe revandik sertin bann drwa. Mo krwar enn plas, enn forum ki, unfortunately, li pa pe bien travay, se kapav the tripartite negotiations, ki li pa pe bien fonksione. Tandis ki sertin case by case, dan sertin bann legal labour disputes, ki, kouma ASOK mem so struggle, kouma Rezistans, li, Jack Bizlall ek tan dot, Misie Gopee, Narayan Gopee, koumsa, ek so bann group sindikal. Mo krwar zot inn amenn enn sanzman o nivo di patrona, fason ki patrona pe azir anver zot anplwaye. Si pa ti ena, nou bizin retourn lakestion, si pa ti ena bann sindikal, bann group sindikal zordi dan Moris, kot nou ti pou ete? Sertennman. Kot nou ti pou ete? Ti pou ena dominasion, ti pou ena eksplwatasion. Si ou get mem an 2020, hein, mo fer zis enn ti retour an aryer, an 2020, ti ena Covid, ti ena enn seri bann problem, ti pe pas bann lalwa inpe libertisid kouma Covid Act, nou rapel Covid Bill, avan li vinn, biensir, avan li vote, Quarantine Bill, ki kot ti ena bann lalwa ki vreman enn tipe demezire, bann lamann enn tipe disproporsione, et cetera. Be, ena bann mouvman sindikal ki'nn organiz premie grann mars an 11 Zwiye a Port-Louis, kot petet enn dizenn de milie de personn ki ti desann lor sime pou fer tann zot lavwa, ki par laswit finn ti enn tipe labaz pou ki mouvman de 29 Out, par laswit 12 Septanm, Wakasho, et cetera. Donk, kanmem, lafors sindikal, li'nn montre ki li ankor ena so Wi, se sa. Mo pa pou komant lor sa bann zafer la, parski mo travay dan gouvernman. Me mwa, kouma enn obzervater, soz, se sa ki mo ti pe get to that point, ki resaman, 2020, bann demonstrasion, e mem kan ena bann problem o nivo de sertin konpagni, sertin departman, le mouvman sindikal, li organiz limem, li ena sa clout la, pou fer anplwaye la pans dekout, pou fer bann employers pans dekout, pou fer mem le gouvernman pans dekout, ki zot pa enn spent force, sa kouma sa dir, dimoun dir ki they belong in the Jurassic Park. Mwa, mo beg to differ. Istwar i montre sa, ki si pa ti ena sindikal in the 70s, ale, nou pa, the 70s GWF, bien, e tou sa, la nesans de GWF an 1970, be, wi, tout à fait. Avek Ramsahook, tou sa la, be, mem Bérenger ki ti zot labour negotiator, mo papa ti involve ladan, li ti redakter an sef de Militant, ti, bien souvan ti pe al International Socialist, tou sa la, dan Frans. Be si nou, sa se le deziem vag, kouma nou dir, o nivo sindikal. E la, pou ena enn lot trwaziem vag, inpe, avek sa zenerasion la. Be Moris ti pou enn plas bien diferan. Nou ti pou enn repiblik bananier. Nou ti preske ariv laba. Nou ti preske ariv laba. Nou pa ti pou sa valer de demokrasi, de democracy, respect for the worker, of the human rights. Nou pa ti pou ena sa respe pou travayer, so workday, so saler, et cetera. To kone, ena bien souvan, bien, Morisien bliye, nou fer boukou bann aki pou enn African country. Nou ena enn stable democracy. Se pa enn zafer tre sinp. Kan nou koz Madagascar, nou koz Maldives, nou koz Seychelles, Sri Lanka, tou sa bann pei Lafrik, Komor, inn gagn koudeta. Zot lekonomi, ena, dan lepase, Seychelles ti dan debe, tou sa la. Me si pa ti ena sa social forces la, kouma enn chien de garde, pa ti ena sa democratic value, democratic culture, traditions, si pa ti ena bann aksion sindikal dan lezane 30, 40, 50, vini dan lezane 70 ek inpe pli tar, be nou ti pou enn sa bann pei ordiner Afrik la, nou ti pou aryere. Moris, ki Morisien pa realize, li gagn boukou lasans kot nou'nn arive dan nou parkour istorik e ke le mouvman sindikal ena boukou a, e se pa mwa ki pe dir sa. Adel Smith Simmons ek boukou sa bann lezot akademik sa, AFL-CIO, ILO, zot tou zot dir, zot servi Moris kouma enn lexanp de sa rich tradition of sa mouvman sindikal, trade unions, ki zot inn contribute pou make post-modern, modern Mauritius ek post-independent Mauritius. Toutafe, toutafe, Satyendra Peerthum. Letan pas tre, tre vit, nou ariv deza 20h49, nou res kelke minit. Alor, mo panse nou'nn fer enn tipe letour de lakestion, nou'nn rant enn tipe dan listorik de Anjalay Coopen, le masak de Bellevue, osi le kondision des années 30, 40, 50, leleman emansipater ki'nn amenn bann mouvman sindikal, le drwa de laklas travayer, e osi inn zet le jalon pou konstrir enn Moris ini, e kouma nou dir osi ke linite laklas travayer, se lantidot o kominalism, ki enn tipe louti de bann kolonizater, divide and rule, et cetera, e ki nou bizin kontigne, biensir, konbat antan ke Morisien azordi. Bon, petet nou pou abord enn dernie viraz pou nou clore lemision. Donk, dan le siyaz de 27 septanm ki pe vini la, ena enn bann aktivite ki inn prevwar. Ena profeser Armoogum Parsuramen ki tre aktif avek notaman Armoogum Parsuramen Foundation, an kolaborasion avek ou, e osi nou kapav dir JNP, Joint Negotiating Panel, ki regroup bann diferan sindika kouma istorik, kouma Oasis, SILU, AGWU, Plantation Workers Union, ki finn o ker, nou kapav dir, o four e o moulin pou laklas travayer, ki'nn viv osi tou sa bann moman, bann progre istorik la pou amenn zordi laklas travayer, lemond sindikal kot li ete. Kouma nou kone, sirtou le sindikalism, li ena enn baz tre solid dan lindistri sikriyer. Parski se enn tipe laba kot le per fonder ki permet li emerze. Donk, explik nou enn tipe ki pou ena aktivite la ou kolaborasion avek Profeser Parsooramen ek le platform DNP, et cetera. Eben, depi mars, nou travay lor enn liv, li anfet enn trwaziem edision de sa liv d'Anjalay, me nou retravay li avek boukou bann nouvo eleman, koumsi nou ena enn foto Anjalay, de la fiziyad, enn temwagnaz de so ti zanfan, enpe plis lor biodata d'Anjalay, enpe, nou al plis le sekel, le konsekans de sa trazedi la. Eben, le 27 septanm, merkredi prosin, dan lapremidi, ena de evennman ki pe deroule. Premierman, avek le profeser Parsooramen ek so fondasion, kot osi li koinside ek enn international conference lor the Tamil diaspora, kot nou pou ena bann kamarad depi Lenn e diferan parti dimond, zot pou attend, ena omwin enn sinkantenn, enn santenn delege. Kot nou pou ena enn depo de zerb, li pou koumanse 3 zer apepre, fini a 5 er, e presided par enn depo de zerb a Anjalay, so stel ki pe fer renovasion la, ki zot pe renove. E pou ena osi lansman di liv, devwalman de la stati d'Anjalay, ki ase interesan, enn mo ti ase avek Parsoo, parski li mwins ki 300 met kot linn viv, kot linn mor. Sa, se tre, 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 tre sinbolik, sa, hein? Tre, tre interesan. Pou ena osi devwalman enn lot stati de enn sin tamoul dan lansint di kovil. Nou pa met Anjalay so stati dan soz. Ek apre, nou pou ena bann aktivite, kouma recital, poem d'Anjalay par le Per Subrayen, pou ena dot aktivite ki le profeser Parsooramen ek so group, ansam avek le Global Rainbow Foundation, pe organize ansam avek zot bann group sindikal, tousala. Vreman, li enn aktivite pou rann omaz a sa gran madam la, ek so dimoun, so bann dimoun ki soz. Parski 2018, kan Aapravasi Ghat, an kolaborasion avek nou minister, le District Council ek le Village Council, nou ti rann omaz kan nou ti fer le acting president a Vayapuri, a set epok la, fer depo de zerb. Barlen Vayapuri. Barlen Vayapuri, ki enn vre gentleman, enn dimoun mo bien apresie. Li ti fer depo de zerb, mo ti lans enn booklet lor Forbach, me pou mwa, again, ti enn zafer tre personel parski mo fami sorti depi Cottage. Ek nou ti fer enn cultural program, guided tour de Forbach, ki enn bann best preserve, e kot, anfet, Ramnarain ti ne, lerla li al res dan Cottage. Ek di kote di gouvernman, seki mo'nn konpran, pou ena enn devwalman plak osi kot stati la, pou rann omaz a Anjalay. Di kote di gouvernman, seki mo konpran, Minister Kiltir pe lead, nou minis Avinash Teeluck, pou fer enn wreath laying avek le PM, pou fer renaming of the stadium, Anjalay Stadium. Zot pou fer enn devwalman, enn lot plak an memwar d'Anjalay, se enn cabinet decision ki zot pe implement. Pou ena osi enn zanr de, bon, enn painting ou enn outline, silhouette outline d'Anjalay avek kisannla li ete. Ek pou ena enn play, pou ena enn cultural program. E se vreman interesan ki toulede evennman pe arive at the same time, ki nou pe vreman owe a national homage to Anjalay Coopen. Me kouma mo'nn dir avek le profeser Parsooramen, nou pa aret laba pou lane prosenn, ki mo ti koze ek Ashok osi dan enn phone conversation, ki nou bizin gete ki sa plas la dan Cottage pa tom dan loubli. Kouma nou nek fer li, wi, bizin gete si kapav fer enn ti memorial garden laba. Pa gran soz, enn zafer de kelke pers, kapav enn kat, sink pers, koumsa li well kept, kikenn pran responsabilite, swa District Council, Village Council, National Heritage Fund, ek osi nou dekret sa stel la enn National Heritage. Enn National Heritage ki li pa ankor dekrete. Savedir, ena ankor travay a fer. Nou pa pou fini le 27 septanm, parski pe plan lezot zafer, bon, pa pou rant dan le detay. Nou ankor res a diskite. Nou pou rann omaz a sa madam la, pou lane prosenn osi, keep something to keep the process going, e ki mo sir zot bann group sindikal ek lezot bann kamarad sindikal pou interese pou join us next year. Sertennman, Satyendra Peerthum. E biensir, a mon avi, li osi lokazion pou lazenn zenerasion, biensir, pou kapav pran konesans. Ena, par exanp, Pierre-Noël Toussaint ki dir ki li pa ti kone ki se lafami Gujadhur ki ti tir koudbal an 1937. Ofet, an 2014, pandan le Tamil Diaspora... Enn internot ki'nn comment. Wi, biensir, mo remersie li pou sa komanter la. Pandan le World Tamil Diaspora Conference an July 2014, le Premie Minis de lepok, Navin Ramgoolam, ti pe dir ki li sagrinan ki sa zenn zenerasion la, ki zot pa kone Anjalay Coopen kisannla, bann, sa fiziyad de Bellevue Harel, se kwa, bann sakrifis ki bann dimoun finn fer dan lepase. Parski si zot gagn pli gran apresiasion de sa bann sakrifis la de listwar, kapav zot pou pran pli gran responsabilite. parski mo toultan dir dimoun, zot dir mwa, "Wi, to Morisien, se pa ki zafer." Anfin, mo half Mauritian, me Mauritius is sui generis. Nou listwar li inik. Biensir, boukou pei, me se pa mwa ki dir sa, boukou bann etranze ki mo zwenn, parski dan mo line of work, mo zwenn boukou bann foreigners ek bann akademik, se boukou mo zwenn dan mo 25 an de karyer so far, ki zot toultan dir ki Moris li spesial. E kifer, la mo dir dimoun sa tre sinp. Boukou bann serser, kifer zot kontan vinn Moris pou fer resers? Kifer zot vinn Moris pou fer resers dan nou zarsiv, zot interview nou bann dimoun, zot interese dan nou listwar, dan nou patrimwann kiltirel? Wi, parski nou ena enn istwar, nou kapav dir, tre kolore. Nou at a critical juncture dan listwar, dan le map du monde. Li enn carrefour de sivilizasion, de kiltir. E ki mem Renyone, zot interese vinn la, zot, they are envious of us even sometimes. Ki zot dir ki Moris ena ta bann zafer ki nou pena. Bann tradision, bann records ki pena. E osi, nou bizin rapel ki dan UNESCO so World Heritage List, nou le sel sit parmi plis ki enn 1800 sit atraver lemond, dan plis ki 80, 85 pei, ki ena enn sit de langages, that is Aapravasi Ghat e Le Morne Cultural Landscape, ki enn Maroon site. Waw, mo panse ki ena enn kiksoz tre inportan ki souvan Ashok dir, seki inik a Moris, se nou gastronomi. Biensir. Morisien, nou telman ris an kiltir, nou ena nou ti dal pouri, nou ena nou minn frir, nou ena nou briani. Nou fek manze minn frir taler. Nou fek manz enn diri frir. E se pou sa ki li inportan ki nou bizin, nou res ini, nou pa tom dan le piez du communalisme, whatever, ki li an period de politik, ki mem dan bann period, nou kone kan ena fwa, ena mare la li monte, mo panse ki li enn moman inportan ki nou kapav, tousala kapav ede pou nou res, kontigne res Morisien. Mo krwar seki nou bizin rapel, avek le recul de l'histoire, se ke nou pa anvi bann epizod kouma 67 e 99 rearive. 99, mo pa ti dan Moris, mwa, mo ti an Sid Afrik. Me nou pa anvi sa. Me selman nou bizin rapel ki li tre frazil, sa fabrik la is very fragile. Ena boukou bann fors okilt ki, bien souvan, nou tande. Ki trigger. Zot trigger, bann trigger factors zot pe rode pou fer enn dezord dan sa pei la. Me nou bizin be very careful, parski nou, nou koni atraver lemond kom enn peaceful, loving nation, welcoming. Me nou pa gat sa akida, nou pa gat li ki nou enn, kouma bien souvan mo ekrir dan, kan mo fer speeches pou bann dimoun ki vinn, ki 2 Novam, that we serve as a shining beacon to the rest of the world. Despite sertin de soz, despite seki kapav arive, Moris, li ankor enn plas spesial. Boukou, kifer 1 milion touris, 1.3 milion touris vinn Moris? Pa enn sel fwa, kat, sink fwa zot vini. Parski zot kontan Moris, zot trouv li enn plas tre, tre zoli, tre interesan, espesialman bann Franse, bann Indien, zot dir life in Greater India, bann Franse, kan zot vini, zot dir notre ancienne Île-de-France, kan bann Reunion vini, zot dir nos frères mauriciens, nos sœurs mauriciennes. Alor, li sa aura ki Moris ena, ki mo espere avek nou zenerasion nou kontigne, ki nou bann zanfan ek tizanfan pou kontigne pou maintain sa zafer la. Parski Moris, li enn plas tre spesial sa, ki nou bizin garde, gard bien. Tout à fait. Kouma nou dir, paradi sur terre. Kouma, wi, ena enn koze ki finn toultan dir li. Ofet, se pa Mark Twain ki ti dir, li enpe misreported, se ki Mark Twain ti dir bann Morisien pe dir, ofet. Ah. Donk, vwala ki nou'nn rektifie sa osi. Vwala tou le benefis ki nou tire, nou, ziska dernie ler, mo panse nou'nn gagn enn scoop, nou kapav dir zordi. Donk, vwala, nou'nn ariv a lafin de nou lemision. Satyendra Peerthum, se finn enn plezir pou konvers avek ou, pou sa lemision Ki Nouvo Moris la. E mwa, mo sir e sertin ki apre sa diskision ki nou'nn gagn zordi la, lor Anjalay Coopen, kot nou kapav dir ou'nn rebros enn tablo, ou'nn rekolor sa tablo morisien la, kot nou'nn konpran mie Anjalay Coopen, tou bann batay, tou bann sakrifis, pa zis li, be bann kamarad ki ti ansam, me osi kontribision bann sindikalis, me laklas travayer e linite morisien, me seki osi finn rejair konstaman dan sa konversasion la, se linite de laklas travayer ki lantidot, nou kapav dir, pou konbat le kominalism. Nou remersie ou pou ou letan, pou tou travay ki ou pe fer. Nou dir ou kontigne e kontigne anrisi nou atraver ou lekritir, ou bann poezi, lafilozofi e ou bann text ki, ou bann liv ki, osi ena enn piblikasion ki pe sorti le 27, ou ti dir? Wi, lor Anjalay Coopen pe sorti, ek avek le profeser Parsuramen, nou ti fek lanse an Inde lane prosenn, e lane dernie a Moris, le Tamoul à l'île Maurice dans le monde, e ena osi so biografi. E pou lane prosenn, nou bizin asize pou gete ki ena ankor de, trwa proze ki ankour, be nou bizin gete ki ena, ki pena. Donk, vwala. Nou pran enn ti repo apre le septam, parski mwa, mo ena le 2 novam ki pe vini. Lerla, nou pran enn ti rekil, enn mod de refleksion, lerla nou gete. Me par kont, mo remersie ou, Ashwin, continue with the good work. Mersi, plezir pou nou. Ek osi avek nou kamarad, osi avek to bann angazman ONG. God bless and all the best. Mersi. Mersi, mersi. Le plezir pou nou, Satyendra Peerthum. Mersi pou se mo tre salere. Nou remersie ou, ou'nn ekler nou bann internot. Mo panse ki finn enn emision tre pedagozik, tre profon, kom se le ka souvan sur Rising Ocean, parski nou bi se ki nou konekte avek lezinternot. Nou remersie tou bann internot pou zot fidelite. Mo trouv ena boukou bann kamarad de Rodrig ki ti pe swiv lemision, ena Zina, ena Azi, et cetera. Nou salie zot e nou remersie tou bann internot ki'nn komante, Pierre-Noël Toussaint e lezot kamarad ki'nn swiv. Nou remersie osi Shan ki ti a la rezi. Mo remersie tout lekip Rising, notaman Stéphane Guyard, Danny Marie, Deviane Naren, Steve Mounsami ki donn koudme pou realiz lemision. E ankor enn fwa, mersi ankor, Misie Peerthum. Nou pou retrouv ou, biensir, 27 septam pou reviv Anjalay Coopen Day, kouma nou pe apel li, an kolaborasion avek Armoogum Parsuramen Foundation e Joint Negotiating Panel ki regroup bann mouvman sindikal. Donk, mersi. Mersi. Bonn sware tou bann internot. Bonn sware. E a biento. E petet enn dernie parol, e nou dir ki Anjalay Coopen, se lamer de tou bann travayer Moris. Ofet, as a last word, 2003, mo'nn ekrir sa liv la, 2014. Mo zame vreman pans sa, donn boukou lanfaz lor sa. Ofet, se le profeser Parsuramen ki, kan li'nn lir le previous version de, anfin, de seki mo'nn ekrir, lerla li'nn met, put this to the forefront. Ofet, listwar, se ke se Pandit Bissoondoyal ki ti mansionn sa dan so eulogy, kan Anjalay ti brile le 29 septam 1943. E li ti inspire par Permal Subrayen, so bon kamarad, enn intellectual scholar, manm Arya Samaj lepok. Se li ki ti suggest ki Anjalay Coopen, dan so lamor, ti vinn the first lady martyr of the Mauritian labour movement and the mother of all workers, akoz so zanfan ti zame ne. E sa, sete so premie zanfan. E mo trouv sa tre, tre poetik, tre, the highest tribute ki to kapav pay to her. Wow, se super, super. Donk, mersi, mersi ankor enn fwa. Sur ces belles paroles, nou pou terminn lemision. E biensir, si ou ena enn mama lamezon, be, seri ali, parski nou dwa zot tou. Mersi, ser internot. Bonn sware. A la semenn prosenn pou enn nouvel emision de Ki Nouvo Moris. Bye bye.